ur cùlaibh. Tha rudeigin nas motha a' spùdadh mu choinneamh an eathair. 'S e rudeigin mòr a th' ann co-dhiù, nas motha na porpoise, tha fios againn air sin. Ach 's dòcha gur e leumadair no muc-mhara. Ach rudeigin mòr is dorch. Excuse me. Muc-mhara. Chan eil sgeul air a-nis. Typical. Tha e air ar cùlaibh. Muc-mhara. Oh, there it is. Oh, yes. Wow. Right in front of you. Oh, that's so cool. That's definitely a muc-mhara. Definitely.